Namo Triratnai. Bekkunore patturu turu mongolmoi baledi. To aro ecche mui toma sidu mongolo hoda nangini bette jangor. Te ei je Buddho je mongolo hoda hoye, 38 prokar mongolo hoda, mongolo sutro moddhe. Te se mongolo hodani olode toma sidu mui nang hinongor. Te ecche olode 29 nombor mongolo hoda. To itimoddhe mui 1 hoite 28 porjonto mui mongolo hoda hoyong. To ecche obode 29 nomboror mongolo hoda. Te mui surute jekke suru gocchong sekke hitte nang hinyong, ortat ei je Buddhogune mongol protyasha goron, mongol kamona goron, mongol prarthona goron. Te kise mongol hoi? Te seni gome dale tara ei je buji no paron ba tarar jana no thai. Kintu asole Mongolo Sutro jodi gome dale porile, ortho soho jodi bekka bisleson soho jodi porile bagen, siyot je mongol age, ugodessani age, siyen ami degi, hobor pei. Te ei sini otte toma sidotte nang hini na se mongolo hodani. Te ecche mongolan obode, "Kalena dhamma sakkacca etang mangalamuttamang." Je gathabor, iyot olode je gathaun agon, "Khanti ca sobha sassata samanananca dassanang, kalena dhamma sakkacca etang mangalamuttamang." Ecche olode kalena dhamma sakkacca etang mangalamuttamang, ortat kale ba somoye dhormo alochona gorana uttom mongol, Bhogoban Buddho hotte. Te ikke kale somoye dhormo alochona gorana uttom mongol hiyenne? Kale ba somoye dhormo alochona uttom mongol olode ei je jara sutro pitogot agrohi, alochona gotte icchuk, tara se bisoye bej guri motamoti hide ei je obiggo, dokko, to tara se sutro bisoy sombonde proshno ebong uttore eke opore sedokke guri mane alochona guribek. Iyen olode dhamma sakkacca. Te jara binoy ninei agrohi, jara ei je binoy sombonde janon, hobor pan, alochona goron, te siyen olode hide ei je proshno ebong uttore binoy ninei otte alochona gorana, iyen olode dhamma sakkacca. Te aro ei je hi hobo, ei je aro obidhormo ninei, obidhormo ninei jara agrohi, obidhormo bisoye jara hide obiggo, ei je tara ei je alochona guri paron, ei siyo jara agrohi, obiggo, tara eke opore hide alochona gurinei guri ei je dhormo alochona gorana, senotte uttom mongol. Sot proshno ebong uttor tara dedi guribek, senotte dhormo alochona oi. Iyenotte ei je obidhormo. Tar pore aro jatok, jara jatok ninei agrohi, jatok ninei motamoti poron, gobesona goron. Ei se jatok ninei je bibidho proshno ebong tar uttor, ei sini ninei alochona gorana. Iyenotte dhamma sakkacca, dhamma sakkacca ortat dhormo alochona, iyenotte ide uttom mongol. Te bile toma sittobo bile ekkena ebo sondihan oye, te ekka bile molin oye, te ekka bile clear noi, te ekka bile motamoti je nana babotte hoito somossat jorjorito. Te sekke dhormiyo upodes sunona, dhormiyo upodes prarthona gorana. Hingiri chittobore motamoti utkristo guri paribo, hingiri duschinta duribhuto guri paribo, hingiri nijore aro motamoti hide je fresh, refresh guri paribo. Ei je sedokke hodokkun dega jai do, mane ei je mon manosik gom no thele, dhormo hoda sunon, bhante, bhante, ei bisoyan mui hene mane recover gurim, edokke ekkan somossat agong, edokke onek kisu mane sedokken ei je sommukhin on, muiyo sommukhin oyong sedokke gurinei. Te tara Buddho dhormiyo dristigonottun siyen hene somadan gora jai, siyen hene motadi hide overcome guri para jai, te siyeni tara hi pijor goron, proshno goron ebong siyot motadi uttor dena, "Eyanta dhamma cakkassa etang mangalam uttamang." Dhormo alochona iyenotte uttom mongol. Te ei je dhormo alochona golle magen hi oi? Oi gyan briddhi pai, srutimoy gyan briddhi pai. Te ei je hi hobo, progga bordhito oi. Te ei je sini ei je bala mondo sini jani pare, kusolani jani pare, okusolani jani pare. Te nijore hide utkristo guri pare. Jemon ei je jara bibidho bigyan ninei, ei je somaj ninei, ba rajniti ninei jara poron, alochona goron, proshno goron, jiggasa goron, ei je class goron, te ei je hi hobo, ei sigun otte, tara otte se bisoye otte hide obiggo on, nijore hide aro ucchotor iyot tara otte ni paron, se sikka di. Iyo thik siyani Buddhor hodani, Choturajyo Sotto Dhormo sombolito Arjo Ostangik Margo hoda, tole Potitto Somutpad hoda, ba karjo karon niti hoda, onitto dukkho onatto hoda, ei somosto hodani, danor hoda, silor hoda, bhabonar hoda, ei somosto hodani otte proshno gorana, alochona gorana, iyen otte dhamma cakkassa, dhormo alochona uttom ol. Ini lotte oi gyan barede, progga barede. Gyan barile ba je progga barile magen, te otte oi je oggenore, pabore otte te otte hide habi pare. Ortat ei je gyan briddhi pele oggenan otte siyot otte khino oi, mane homi jai de siyen gyanan briddhi pele. Gom manuj je adamot 99% obak, se jagat bojong manuj thei paribe ar. Sigun homi jebakkoi. Te bojong manuj je jagat 99% obak, siyot o gom manuj thei paribe ar. Ei iyan te dhormo alochona gorana ekkan age hide, nijor chittor moddhe ekkan je sanskare modani bortito gorana ekkan, briddhi gorana gyananore. Te sekke oi je obodh, buji no parana, nana otte modani je oggenota, ini otte hide durbol oi jai. Ei otte sette somoye hide dhormo alochona gorana, it hide uttom mongol. Bhogoban Buddho ei jinissan hoye. Te Buddho somoykalin sekkene onek rajagun elak, tar pore ei je hi hobo Brahmon, ei je hi hobo bibidho bile ei je iye elak. Te tarayo motamoti hide sengri tara te Buddho loi ei je pijor gocchon doi, Buddho tarare dhormo hoda di, dhormo hoda suneye, alochona gocchon doi. Tar pore ei je aro hi hoi, jemon Ponchoborgiyo siccho, ei te siyot te hide thik guri taratte sunyon Ponchoborgiyo siccho gune ai. Te thik guri dhormo alochona, siyen ekkan uttom, jen dega jai Sotipattan Sutro hodaton. Sotipattan Sutro jekke Uttor Kuru jekke Buddho jekke desona digoi, Kuru rejjor basigunore ai desona dinedi Buddho jekke se desona dide ecchegoi. Te Kuru rejjor basigune te tara te oi gangot gele, lak pabi ole, ekjon ekjonottun dijon jodi milite ole, te tara ede alochona goron siyen. Mane Sotipattan Sutrobor, mane hone hubun moitto hocche, hone hubun bocche, ebong tara eke opore aro hide bujei didi gottak. Isor te proshno age, uttor age. Te edikkun otte tara te dhormo alochona goron. Te dhormo alochona golle magen siyot gom gyanor ekkan bistar gorede. Siyot. Te sitte dhormo alochona gorana iyen Buddho uttom mongol hoye. Te ei je iho kale jodi ami jodi degi di oi, iho kale jodi ami jodi sei di oi, biseshoto mo dayok bappo te sombhoboto 88, 89 hoite te hotte Pujjo Bono Bhanter idu akking oye, ta sidu prai oi eje. Te khub te hotte ei je sroddha porayon Bhanter proti, ekkan bhokti porayon, Bhante jiyen hoi, siyen suni thai dhormo hoda hole magen. Te aro tar jeni ekkana ebo pijor guriber, te sinotte pijor goregi Bhante idu, Pujjo Bono Bhante idu ai. Jeni mile dorkar sinotte pijor goregi. Te ene ene sinotte oi pijor golle, alochona golle sinotte monot thai, monot some. Te jekke gorot jebo, gorot gele mane sinotte oi je ama sidu nangine goi, ei je dayok mabo sidu nangine goi, aro je para protibesi tar bondhu bandhob agonde, sigun idu nangine goi, te tara pijor goron. Te arokko te bej guri jibole songpotto parshoboti adam. Te teyo eje Bono Biharot, mo dayok eje Bono Biharot, Bhante desonani sunon. Te tara dijon prai somoy motamoti elak pele oye, mane se dhormo hoda alochona gorana, pijor gorana, siyen hone hidik guri mane bujje, se bisoyani atte pijor gorana. Se manuccho ama dagi gorot prai mottadi beredogi. Te berelegi magen hi oi? Ei je adamot do sochorachor sajaboyo serak doran. Sajaboyo mottadi gorba gorbi ole serak doribak, padi bijinei gop dibek, bobak. Te ei je bhat hana pojjonto gop dibek, nana babotte gop, jumo gop, boyo gop, gedi gutti gop, bebsa banijjo gop. Te batte aro gop don tara. Sochorachor adamot se jinissan dega jai. Te mui tarare dekkungotte mo dagi pore ar sibere, se manucchore. Tara hotte sonda hoite suru te bhat no hana pojjonto tara ei motamoti pudur, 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 pudur dhormo alochona tarar. Sini pijor, pijor gora guri hoi goronde tara. Te aro bado hebak gum no eja pojjonto sini tara alochona goron. Amane do gumot pore, gum jai, tara to motamoti dhormo alochona gore. Ei inotte, ei dhormo alochona otte uttom mongol, sinotte oi jani pare, buji pare se bisoyani. Aro te gyan bare dhormo alochona golle magen. Jen mui ei je Rajboni Viharot jodi rini sele magen, tumi hoito bekkune hobor peba. Tumi jara Rangamatte basi ago ba Hagarasuri basi ago, hoito onyo jagat thele tumi hobor no pebade ai. Idu je ei je Baggi nange ekko hon, ebo pojjonto te Boni Viharor parsobotti age, se Baggi. Te hotte Pujjo Bonobhante jekke elo, te hotte benne ole magen. Pujjo Bonobhante jekke motamoti desona dibar somoy, se somoy moddhe se Baggi hotte te hotte uposthit thai. Te mujungot no theleyo bairedi bere bere thebo. Pujjo Bonobhante hodani jodokkani hobo, loukik lokottor, Ponchoskondo ok, motamoti hi de protitto somutpad niti ok, Arjo Osti Margo ok, je hono hoda bhante hole mane sini ekkore emon mon di sunibo, bekkani te hridoyor moddhe hi de catch guri lobo sini. Te ekka bekkani motamoti catch guri lobo. Te sini hoda manjor alochona gore. Bujchoj ni tui iyen? Bhante dik guri tui iyen bujchoj ni? Hi bujchoj? Hon bujchoj? Iyen ortho hi de? Omuk re somuk re guri, te tui ubon hingiri bujchoj? Sengiri notte te hotte manjor aro sini aro dol guri aro alochona gore. Ghonta dige te hotte alochona gore. Sini aro bol no gore. Te tar ekkan dogan age. Se doganot gele magen jekke taido jebak, customer jebak, daniyo mal hinibatte jebak. Sekke e jebak se hoite hotte dhormo alochona gorede se Baggi. Hottoman tar ekkan hetu oye. Haron te hotte ei se bhantettun sunye hodani, lokottoror hoda, sutorajjo sotto hoda, ei je Ponchoskondor hoda, ei se somotte hodani hotte, te hotte sini hide alochona gorede. So, motamoti te hiyanye nijor sittobore ekkan utkristo gocche. Emon te motamoti sini motamoti ar obiggo jiyegoi alochona goranani motamoti bolte gele Pujjo Bonobhante hodani arile magen, te sini motamoti duri pare. Siyanye motamoti haron te hotte ecche prai mui do jekke Bono Vihar ecchong, ei sigon thakke bodoi 8 bojor se obo parapang boi, se hoite ecchong mui sekko hoite se Baggi idu Bono Vihar lakkon loi, orthat Pujjo Bonobhante songsporse. Sekko hoite te dhormo hoda hoi, ecche hoto bojor te dhormo chorcha gorer, dhormo alochona gorer. Te hiyanye te gyan proggar motamoti te ekkan bari, se songskaran hiyanye ekkan te bari. Te sinotte bobissote tare te ham dibo. Ei sedokke manuchun hi hon? Oi motamoti hide ei je porisomboda mane parami puring guri paronde siyuni. Proshno guribek, uttor dibek, alochona guribek, siyuni bak poton, porisomboda abar hotto na siyani. Motamoti tara te motamoti hub ei je dole dare dhormo hon tara te bekke guri paron. Porisomboda abar hotto ni. Jemon ami jodi rini sele magen Nagsen Bhante loi Milindo Raja. Te Nagsen Bhante Milindo Rajare hengiri motamoti hide dhormoan bekke bislong guri bujeye. Hub obak, jekke Milindo proshno ami jekke puribong, hub obak. Ei siyanye moton moi jemon di jara sedokke sikka guribek, jara sedokke proshno guribek, uttor dibek, alochona guribek, ei sinotte motamoti porisomboda parami tara hide puripuron goron, tara sedokke dokko onde motamoti. Se dhormo alochona sigun ai. Ta settei dhormo alochona gurinei ei je hi hoi, ei je uttom mongol oi. Jemon mui ecche tomar je dhormo alochona gorongor, iyen do motamoti hide, hi hobo, tomar prapti do noi ei bisoyan. Iyen hotte mottun mui alochona gorongotte ai. Ei sedokke gurinei tumi je gorot thele magen, bondhu bandhob jodi thele magen, te ei je, je hono jagat ok, songi somaj loi milinei magen, te tumi jodi Ponchosil hoda, hengiri bile palana, Ostosil hoda hengiri palana, te purnimar tatporjo, Buddhor hengiri dhormoan gobesona gocche, tar bekkani goda se 45 bojor jon dhormo alochona gocche, ini hotte boi porana dorkar, ar bhante daitto nije dhormo hoda sunana dorkar, pijor gorana dorkar, te iri sen tumi sen alochona gorana. Ei notte kalena dhamma sakkaccha. Te mon chitto toledi pole magen, mon chitto bej guli kulusito ole magen. Te hene modadi, te modadi ei je chitto bore modadi hide, te recover guri paribo. Te ei sedokke modadi ei je alochona gorana ai. Jemon more ekko sekke Bangala bichar gotte, ei je ami probojje loi hene thei, ei jobon jibonot ami probojje loi hene thei. Amar hono hiju sedekken hi hobo ba hi bolte gele ei je montro tontro ba daru taru sedekken ami proyog guri kina, ei se Bangali sekken hene thei ai, mo mujunge ai. Te sini motadi janibar sar dhormo bisoye ami hene thei. Te tare mui ei je nijo je onitto, dukko, edokke tare ekkan bujeyong, songsaro proti ei je ekkan, ei je eto mohito no ona, onasokto thana, ludu pudu guri no thana, songsaran ekkan dukke nihito. Te Siddhartho-yo motamoti te ei songsaror moddhe dukko dekkinei, jonmo duk, iye, jora dukko dekki, bedi dukko dekki, moron dukko dekki, se dukkuni degede te songsar thik gocche de Siddhartho. Te se somotte besi mui tare alokpat guribar siyong. Te aro ei je iyebo tare mui ei je probojjar motamoti tigi thanan, tara te bej gurinei te tara te hi hi iye goron. Tara do jehetu iye loi than, tara te neng mugune than, tara hono modo edokke modokke do songsar thik gurinei bile bikkotto jibon jabon, brahmacharya jibon jabon noi. Tara bej gurinei senotte motamoti tara te babonde, obak onde, ortat bhante tara mok sara hene than. Tara ei probojja jibonot bekkun gabujje aro. Te siyen te otte ei je pijor, siyen guri pijor gocche ai. Te mui tare ei je tare uttor diyong otte Buddho je 32 prokar je osuchi bhabona di, kesa, loma, naka, danta, taso, mangsa, naharu, atti, atti, mija, bakkang, hadeyang, yakanang, kilomakang, piyang, papasang, antang, antang unang, udariyang, karisang, mutang, loma, pittisang, pubolo hidang, sedo medo, accho, oso, singalika, muttanti. Edike kes, lop, nak, dan, chat, mane ar mogoj, lo, puj, gu, mut, mak, sigon, ei somotte besi ani. Iyotte dehor moddhe osuchi ekkan ekkan. Dol nei, ging gore. Sigon pelade magen, mak pelade magen, puj gulile magen, lo pelade magen, ging gore sini. Sisa giga goron. Ei somotte otte se osuchi sintani, osuchi se podartho ni otte, sinotte dorson gorana sini. Ei sedokke je osuchi bhabona golle magen, jemon ekko jodi ekko morot ba ekko mile te tare dol pai, te milebor jodi ekko aduribar gocche ole, nage sigon modadi deddericche ole magen, sekke morottoi milebore gom no hebar, hoj no hebar, dol no hebar, tar proti akristo no hiya, oi osuchi bar oye henette, te morottoro siyani. Jodi ekko osuchi podartho jodi hiyettun jodi bar ole magen, sekke milebo morottore gom no hebar, dol no hebar sekkene hiya, tattun baj niler osuchi bar oye. Ei Buddhotte ei je osuchi, 32 prokar je osuchi age, ei se osuchi sinta gorana, osuchir bhabona, ei senotte te sindile magen hide, oi motamoti hide, akristota no eje ar. Lobh, akristota, asokti, onurokti, sini otte no eje. Ei se probojja jibonor, sen ekkan birat ekkan motamoti de. Hi hobo? Ekkan nijor ekkan ogrosor guri pariber, ekkan birat ekkan backup se jinissan. Te sen huni mane olori Bangali ai. Ei inotte motamoti pijor gorana, alochona gorana. Ini otte Dhamma Cakkassa etang mangalam uttamang. Te tumiyo dhormo alochona goccho, te bibidho bisoy age dhormor moddhe, sini alochona goccho, nang hini goccho. Sedokke jodi poribar jodi sedokke jodi alochona golle magen, poribarbo motamoti hide tara bujibek, dokko obak, posabagan dokko obak. Te seri tara dol ekko family iye oide, te iyen ekkan punyo se, iyen ekkan punyo oi, dhormo alochona golle magen. Se te punyo oi do oi, ei dhormo alochona punyo oi do oi, te ei punyo darai chitto te prosonno oi. Dhormo alochona chitto prosonno oi, sondeho duribodo oi, no sunyo dan suni pai. Tar pore hoide ei je bhul sunyanot te songsodon oi. Te aro prosonno chitto ole magen, te moronor por sugoti oi. Siyenotte ihokale phol se jinissan. Te ihokale motamoti phol bon, te porokale pholotte oi moronor porotte sugoti tarar gomon oi. Se chitto bole mole magen, punyo chitto bole mole magen. Kintu jara paramattik bhabe, lokottor bhabe tara achoron guri pebe, dhormo hodani, onitto, dukkho, onatto, ei somosto bisoy niye buji bujoi, suni suni. Jara paramattik bhabe sini achoron guri paribe, te tara te lokottor obak hi jibonor moddhe. Jemon ei je Sariputro Bhante, Moggollan Bhante, Anando Bhante, Anuruddha Bhante, ei je Mohasrabok doi, onek sedokke hajar hajar lokkho lokkho Buddhor sisyo elak. Ei taratte sedokke guri lokottor bhabe taratte onusilon guri pacchon, te acharon guri pacchon, taratte lokottor siyon doi. Tole dhormo alochona gorana, loukik pholo age, chitto prosonno oi, sondeho duribhut oi, puron bul suni age, mane ei je songsodon oi, te nuo guri aro suni pai, te ei je hi hobo, aro sedekke guri, sedekke chittoloi muri palle magen, punyo chittoloi muri palle magen, moron porede sugoti sorgo gormo, iyen olode loukik bhabe ai. Te lokottor olode, siyen jodi sot bhabe, somuk bhabe jodi dharon guri palle, acharon guri palle, je paramarthik bhabe jodi siyen jodi onusilon guri palle, te siyen olode nirban porjonto sakkat guri de. Te tumi edokke hetu lab goccho. Te ami bekkune hi bhante hoi, sramon hoi, dayok hoi, dayika, ami bekkune jate edokke hetu lab guri pari para. Jahate osire amar motamoti ogyan duribhut oi, gyan ide, jahate amar ei je poripurnota lab oi. Edokke protyasha ragana. Te jai hok, mui ar ei je Dhamma Sakkaccha sombonde ar no hongor, aro do onek kisu kahini age. Te uju gurinei tumiyo dhormo alochona guriba, proshno guriba, uttor diba, hone hi bujje heri nei, te edokke edokke tomar ekkan ei je mongol sadon goccho, te edokke ekkan hoda honei bekkunor proti aro mongol kamona gurinei guri mo hodagan ecchette mongol hodan iyot sej gurilung, aro poroborti tomar aro mongol hodan eneni ei je eja jabo.